Keucuali Teungku Fajri sidroe sagai kan, nyang nan kalon nyan. Ya, nyoe ri lom peugah, nyan ban 50 thon ka geutanyoe peugah masalah Aceh Merdeka, sidroe baru tampil, nyoe pun jak bak kantor PBB, secara publik lah, kon secara khusus. Jadi lôn kira meunan Teungku, nyoe ri lom peugah haba. Nyoe bèk. Oh, bacut tatamong keunoe, bacut, Zaki, menurut droen, setahu droen keunan aju nyang ka inoe hak politik Gerakan Aceh Merdeka nyang ka terpending dalam buku MoU. Berarti nyan dalam perjanjian MoU nyan padum tahun keunan aju. Nyoe meusti lôn hinan mantong na kiban kah? Meutulak belakang, hana tateuntong. Hana batai, hana batai kecuali na pergerakan baru, baru gugur ada nyan. Meunyoe saji, tanyoe inoe tamuprang lom, tamuprang ka hasil kekuatan diperhitungkan oleh Indonesia. Nyan berarti dengan sendiri MoU nyan gugur. Tapi meunyoe hana perlawanan baru, ya ke berpedoman nyan ada perjuangan wali cit kan? Teuntara-teuntara wali, kabinet-kabinet wali nyang lhèe lalu peugah bunoe, karena wali ka meuninggai, tinggai Malik Mahmud ka mantong udép kan? Doktor Jenny ka mantong udép kan? Lé nyang teuntara, pasukan panglima, Muzakir Manaf, jajaran mantong udép kan? Kecuali lagèe Abu Radak ka meuninggai kan? Nah, berarti nyang man Aceh uroe nyoe walaupun MoU nyan ureueng dari garéh perjuangan 1976. Sedangkan sebahagian tokoh hana galak karena hana lagèe, hana tercapai lagèe cita-cita. Tapi hana tapeugöt perlawanan baru uroe nyoe. Hana tapeugöt perlawanan baru. Abéh watèe tapeugah wali setuju, wali hana setuju. Abéh watèe inan, padahai secara organisasi, ketika pemimpin tertinggi bisa geujok wewenang keu PM, lagèe, Malik Mahmud keu PM. Nyan sah, legitimate nyang geulakukan, karena nyang PM. Ha, pakon tapeugah inoe hana sah MoU segala macam. Sedangkan nyang teken awak nyan, kecuali nyang teken lôn. Kon ureueng kabinet, nyang teken ureueng-ureueng Jakarta. Kon ureueng lam kabinet, nyang teken ureueng Malaysia. Nyan baru jeuet taprotes nyoe. Hana sah. Nyoe nyang teken kabinet droe geuh wali, wali mantong udép. Ya kan? Kecuali wali ka hana lé pun. Wali mantong udép. Jadi nyoe keuh nyang tapeuklir uroe nyoe. Bahwa memang masa fase nyan kekuatan perjuangan nyan keuh inan. Nyan keuh inan, MoU. Ka jeuet geuwoe wali dan meuninggai wali di Aceh. Ka jeuet taziarah. Cara tasambong ngon tapeugah gerakan baru nyan kiban cara untuk talawan MoU nyan, Zaki, meunyoe bagi droen nyang ka akan ke depan. Lôn ajak phon. Na dua cara. Ka lôn ajak. Phon lôn peugah cara peugöt revolusi besar-besaran. Phon teuntara-teuntara nyang hana setuju terhadap damé, nyan ka sering that lôn bri bak YouTube lôn jeuet neueu. Lôn seukira mandum beudôh mandum tanyoe, beulagèe masa referendum bahwa menyatakan mosi hana lé percaya terhadap MoU Helsinki nyan. Ternyata hana jalan. Malah lôn nyang difitnah, dikheun barangkapeue. Nyang keudua, beudôh ureueng luwa nanggroe, meusapat ureueng luwa nanggroe, peue Yusra Habib, peue Ibrahim Rahman, peue Musa Natiro, peue Arif Fadilah, ureueng-ureueng luwa nanggroe duek beusama, nyatakan saboh, peue kheun pidato resmi bahwa menyatakan MoU Helsinki adalah saboh kegagalan nyang hana peureulèe lé tapertahankan. Baru di awai nyan bentuk sistem pemerintahan di pengasingan lagèe wali bentuk awai dan ciptakan beuna, instrumen-instrumen sampai beuna panglima perang, beuna tentera. Masalah muprang hana prang nyan terserah awak nyan. Nyan baru akan diperhitungkan kembali oleh Indonesia, berarti karena gerakan baru untuk di Aceh. Meunyoe lagèe dinoe, hana. Kubeudôh lôn, soe droe tanyong di awak laén. Ha? Walaupun kupeugah beutôi, tetap dianggap salah. Apalagi salah. Tahina ulama, takheun ureueng kon Islam lé, tapeugah nyan Cina, teungku-teungku, Pancasila. Nyoe seumaken hana mangat diteurimong lé aneuk bansa. Ya kan? Sedangkan nyang peugah nyan secara pribadi. Secara pribadi-pribadi. Nyoe keuh nyang membuat berbenturan di tanyoe. Hana lé pengikut ka 21 thon. Karena saling membentur keunoe, membentur keudeh. Jadi lôn kira pertanyaan droe Teungku bèk syoh-syoh, nyang jeuet lôn jaweueb nyang lagèe nyan. Oh, cocok, sesuai, alhamdulillah. Hana sesuai, bèk na teunak lôn. Ya kan? Ha, jadi bèk na lé pola-pola nyan. Oke, lanjut. Gèt, gèt, terima kasih. Nyoe tajok bak Teungku Muhammad lé ka trok teuka sajan geutanyoe cit kah? Nambah. Silakan Teungku Muhammad. Peue na narasi atau neutanggapi, silakan. Bacut, bacut, bacut apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kan inti poin jih jih tanyoe kan. Pakon tapeugah-peugah lagèe nyoe, ka tapike. Nyoe hana tapike, hana tapeugah. Ka tapike, ka tapeugah. Nyoe watèe ka tapeugah nyoe, pat aneuk peugah. Nyoe keuh, tameurumpok ngon keuh. Toh ngon nyang mantong tem pike. Sebab pada dasar jih, kalau pada dasar jih BO, na kheun ni indatu-indatu geutanyoe na kheun. Ureueng Aceh, bansa Aceh nyoe hana habéh-habéh berjihad juga. Sampoe pajan, sampoe merdeka keulai, Islam merdeka keulai. Cuma, oh, takalon situasi keadaan uroe nyoe, watèe taseubut Aceh, Aceh tanyoe putra peureulèe Islam, Islam putra kon-kon di Aceh mantong. Seluruh dunia nyoe Islam. Takalon uroe dunia jinoe teungoh dunia haru-hara. Peue keuh teungoh dunia haru-hara, teungoh diambang dunia kehancuran lagèe nyoe, Aceh baik-baik hana. Nyang pasti, ya, hana baik-baik saja Aceh. Malah jeuet takheun alhamdulillah bah pih ureueng di Palestina kan, di Yaman, di Iran kan. Mantong alhamdulillah ureueng nyan, padahai ureueng nyan jaweueng tapi syahid. Beutôi-beutôi syahid ureueng nyan. Nyoe tapeugah dari tanyoe ilôn keuneuk berjuang habéh-habéh ro. Putôh ngon ureueng droeneuh. Ha, laju peugah syahid. Meunyoe idéh mantong meuri. Mantong meuri ibarat ie ngon minyeuk, hai meutapa jih, diyueb nyan teutap dikuasai lé ie. Watèe kuasai lé minyeuk. Tapi tanyoe naudzubillah di Aceh lagèe beuluka deugrabèe. Lagèe ie leuhop taplè lam ie glé, hana turi lé. Memang kiban tapeugah, memang lagèe nyoe keadaan. Sebab keadaan nyoe dikuasai oleh ureueng-ureueng nyang na keukuasaan. Soe ureueng nyang na keukuasaan? Teumasok droe almarhum Allahummaghfir lahu kan? Keukuasaan kan? Ka geulawan keu nyan. Geuteupeue cit. Ka hana geuteupeue, leubeh geuh nyang geuteupeue, geuteupeue. Bak Yahudi nyang geulakèe merdeka han ibi. Pakon han ibi, sebab nyang keuneuk peutheun huköm Al-Quran hadis. Qiyas para sahabat, ijma para ulama kan. Dan di bawah jih nyan sampoe padub boh, limong boh, leubeh kureueng. Dia peutheun nyan. Geuteupeue cit almarhum leubeh geuh nyan nyang teupeue. Geucok bak pasi geuh nyan. Pasi geucok. Mustahil Aceh merdeka keulai. Geuteupeue keu lagèe nyan kan. Geupeudeungoe bak tanyoe dan taboh hati keudroe tanyoe. Geupeupasi, pasti Aceh merdeka. Hana mungkin, hana mungkin, pasti. Pajan? Ketika Imam Mahdi ka geupimpin lom Islam keulai nyang geudampingi lé Nabi Isa, na lawan, hana lawan. Malah daju nyang hana teuh ipoh geulawan geukoh daku lé Nabi Isa, mantong neulawan lom. Maka watèe nyan mustahil Aceh merdeka keulai, bumoe Aceh, sebab tanyoe tateupeue cit bah pih mantong aneuk miet, bumoe Aceh nyoe bumoe para aulia, tapi beutôi-beutôi bumoe para aulia dan Arab nyan teumasok Palestina, Yaman nyan, nanggroe para nabi. Maka mustahil Aceh ngon Arab han merdeka keulai ketika Imam Mahdi ka pimpin Islam keulai di seluruh dunia nyang geudampingi lé Nabi Isa. Cuma tanyoe peue tapreh nyan. Pane mungken tanyoe troh rezeki 150 ribèe, 200 ribèe uroe hana ta-usaha. Nyoe keuh peureulèe tapahami tanyoe maséng-maséng. Nyoe keuh meunyoe taceurita brat panyang laju hana habéh-habéh, jadi pulang tinggai keadaan situasi lagèe nyoe kan. Nyoe peureulèe tapahami tanyoe maséng-maséng. Seubeutôi jih meunyoe ulama-ulama, ureueng-ureueng malém di bumoe Aceh nyoe ka jeuet beuteugah, beujeuet geucok sikap. Nyoe memang sikap presiden nyang dianggap pemimpin seluruh Indonesia berpihak kepada Yahudi. Naudzubillah. Ka troh masa wajéb. Syahid tanyoe. Bah pih lôn untuk kuberjuang ureueng droeneuh sama-sama Islam, droeneuh seumayang, lôn seumayang. Lôn kuberjuang teuntang Islam nyang na di Aceh. Neupoh lôn, lôn syahid. Sebab kon lé bela gah Harun, kon lé bela tanoh nyang ka dikrok nyan, meuh, gunong meuh, kon nyan tabela. Tapeupisah droe daripada sistem-sistem Yahudi nyang ka dikuasai donya untuk saat nyoe. Nyoe keuh nyang peureulèe kan, nyang lôn peugah meunoe. Tameurumpok ngon tapike sama-sama, watèe ka tapike nyoe ka tapeugah, watèe ka tapeugah pajan tapeubuet. Dan peue lôn ék peubuet, alhamdulillah lôn peue nyang ék peubuet, kupeubuet laju. Bah pih hana peureulèe teupeu ureueng droe kan. Ha, maséng-maséng tanyoe. Sebab tanyoe Aceh merdeka nyoe untuk peumerdeka Islam. Untuk peumerdeka Islam nyoe bermacam-macam keahlian untuk peumerdeka Aceh tanyoe. Beuna keahlian macam-macam tanyoe. Jadi harôm saboh lé. Bansa Aceh khusus jih. Bansa Aceh alhamdulillah insya Allah dan meulakèe bak Allah, ateueh idin Allah akan saboh nyang beutôi-beutôi bansa Aceh. Sebab han mungken meusaboh ulama meunyoe ngon ulama salah. Tetap ulama nyang beutôi-beutôi akan meusaboh deungon ulama nyang beutôi-beutôi. Meunan cit bansa Aceh. Sebab bansa Aceh nyoe tanyoe han tatem jak peugöt keu rakyat Indonesia, han tatem jajah lé Belanda, tatem rakyat ni Belanda, han tatem jikeulami Jepang tanyoe. Tetap apapun yang terjadi lagèe geukheun almarhum Abu Tu, Allahummaghfir lahu. Apapun yang terjadi bansa Aceh, nyoe ka gadôh bansa Aceh. Nyoe tiap-tiap gadôh nan Aceh. Nyoe ka tuan mata wajéb, beutôi jih ka geuwasiet geutanyoe. Ulama nyoe nyang wasiet kan? Kau hana akui ulama Abu Tu. Ka geuwasiet geutanyoe, apapun yang terjadi, Aceh nyoe bèk gadôh. Meunyoe ka gadôh bansa Aceh, nyoe Aceh nyoe hana lé, hana nan, hana lé maruah, hana lé sapeue-sapeue, hana lé seujarah pula. Bansa Aceh nyang geukhawatirkan. Tapi uroe nyoe na le bansa Aceh cukôp le ka gadôh, mandum ka ipeugöt rakyat Indonesia, ipeugöt keulami Indonesia. Nyoe keuh peureulée tapahami tanyoe hana le lé tanyoe bansa Aceh nyang beutôi-beutôi tem peutheun maruah bansa Aceh. Apapun yang terjadi, peu kheueh lôn maté singoh. Watée keunan butuh, apapun yang terjadi, peu kheueh lôn ikoh takue bak kupeugah-peugah haba lagée nyoe lôn wajéb kupeugah. Karena nyoe menyangkut keu Islam nyang na di Aceh, menyangkut ngon nanggroe Aceh. Oh, masalah harta, MOU nyan berdua masalah hasil bumoe. Tapi masalah phon induk jih, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hinan di bawahnya tanyoe ubi, iteubiet hukum-hukum mandum Al-Quran, hadis, ijma para sahabat, kias para ulama. Ubit terus beujeuet cegah, naudzubillah, jinoe ka meubalek. Gara-gara Aceh nyan ya paksa geutanyoe hukum, sistem Pancasila. Ka peubuet cegah, peubuet peujeuet terus. Naudzubillah. Nyoe keuh di Aceh geupeugah bak masa nyan tanyoe na hukum droe wajéb Ahlussunnah wal Jamaah nyang geulée. Naudzubillah, ka meucampu-campu dumpu kana di Aceh. Ka trok masa lawan, ka trok wajéb, ka wajéb lawan. Peue nyang in lawan keuh mungken cit watée lôn peugah lagée nyoe, droeneuh jak nak lawan ju, nak aba beudé, nak aba parang, nak tap pos-pos nyang na Indonesia nyoe, nyang ka dipeugah batalion-batalion. Ha, mungken cit han in lawan, hana kuasa untuk lawan. Insya Allah, na ureuëng nyang leubeh kuasa. Lagée tapeugah meunoe, keutika Imam Mahdi ka neupimpin Islam keulayi di seluruh donya, peu kheueh nak lawan lom? Na lawan nyang paléng teuga, nyang hai geupoh gayang, toh, dajeue. Tapi ateueh idin Allah, Allah geupeutrön Nabi Isa, geukeubah Nabi Isa untuk poh dajeue nyan supaya Islam nyoe kembali menguasai dunia. Amin. Insya Allah, dan meulakée bak Allah, ateueh idin Allah, sebab Arab bumoe para nabi, Aceh bumoe para aulia. Nyan hai plueng. Maka mustahil Aceh han merdeka keulayi. Nyoe keuh meunyoe kheun ulama nyang na di nanggroe barat nyang teungoh huru-hara jinoe, putra kheun, inilah sisa-sisanya sebelum Imam Mahdi memimpin keulayi Islam di seluruh dunia. Nyoe keuh sisa-sisa jih. Di Aceh, nyoe keuh sisa-sisa jih. Jadi sama-sama tapiké tanyoe tentang hal nyang cukup raya, cukup penting. Hana soe piké laén, Bak. Nyang keuh bansa Aceh nyang tem piké. Na le bansa Aceh 10% teuk. Na yo tanyoe 10% teuk hai teulawan. Lam masa Nabi kon kana 10% banding 3% lawan 7%. Meunan keuh. Nyan hana peue takot, sebab tanyoe nyang tapeutrön nyoe Islam, ka tapeutrön Islam supaya Islam nyang na di Aceh bék meuikot, bék berpihak kepada Yahudi. Nyang tanyoe harap berpihak kepada Palestina, Yaman, Iran dan Lebanon dan negara-negara Islam yang lain yang teungoh membela Islam. Dan meulakée bak Allah, Allah beuna kuasa keu ureuëng nyang mantong ikot beutôi-beutôi taloe nyang han beutôi, geunaréh nyang han beutôi. Meutoe-toe teuikot, hana mandum ureuëng teuikot. Sebab geuteupeue, keutika ka maén bak taloe nyan, nyan taloe han beutôi, tapi tanyoe gohlom teuntée ék kong tamat sabe. Sedangkan di bawah nyan na peudeueng, na leumbeng nyang rhot tanyoe, watée leumbeng peudeueng dan aneuk bom segala macam teknologi canggih persenjataan uroe nyoe, nyan na nyan diyueb nyoe hana kong na bumat. Tapi pasti, pasti Allah geupeutamong dalam syurga Jannatun Naim. Pakon meunan tanyoe tabela Islam. Nyan keuh nyang tapeugah meunoe tanyoe, meunyoe hana hak, meunyoe hak ék tapeumerdeka droe, jadi bék cuba-cuba ya ikot dalam perjuangan untuk peumerdeka Islam di Aceh keulayi. Pakon meunan lôn peugah, keu Allah Taala tanyoe ka takhianat. Naudzubillah, apalagi manusia. Nyoe keuh peureulée hati-hati, sebab meunan nyoe ka taikot bak taloe nyang han beutôi nyan, nyoe jaweueng bak ujong ôk. Jadi meunyoe hana iman, leupie iman tanyoe akan berpihak lagée di Palestina, Indonesia yak peudong pertengahan. Meunyoe dalam Al-Quran nyan antara kafir ngon Yahudi, nyoe na hana pertengahan nyan. Nyoe na kekalahan dan kemenangan. Berpihak kepada siapa? Kepada kafir nyang geukheun tanyoe, indatu.